Maalilises Pirita jõe ürgorus Pirita jõe lõunakaldal asetseb kuulus Kose suvemõis, mida rahvahulgas tuntakse ka pankur Klaus Scheeli suvemõisena. Aga vähesed teavad, et seesama mõise kompleks sisaldab endas sünget saladust. Kas tõesti on selle territooriumi näol tegemist Tallinna ajaloo ühe veriseima paigaga? 1940. aastal natsionaliseerisid Nõukogude võimud pankur Scheelile kuulunud Kose suvemõisa territooriumi ja 1941. aastal hakkas siin tegutsema NKVD. Maalilisel Scheeli krundil panid Nõukogude võimud 1941. aastal toime jõletuid tapatöid. Põhiliselt tapeti siin poliitvangidena arreteerituid sõjaväelasi, politseiametnike, riigiametnike, kuid ka lihtsaid ja tavalisi inimesi. On peetud võimalikuks, et Scheeli mõisa territooriumil tapeti omaaegsed riigivanemad Jaan Tõnisson ja Friedrich Hakel ja see võis toimuda siis 3. juulil 1941. Esimesena olevat Scheeli krundi territooriumil tapetud Johannes Nõmmiku ja omal ajal tuntis ta meest nime all Johannes Linkhorst ja ta on ajalukku läinud sellega, et just tema reetis 1922. aastal kommunist Viktor Kingisseppa asukoha. 1941. aasta jooksul tapeti siin väga palju politsei ja kaitsepolitsei ametnike ja teada, et 23. aprill mõrvati siin ka kaitsepolitsei esimene juht Helmut Veem. 1941. aastal tegutses Scheeli krundi põhiliselt timukana kurikuulsa Viktor Kingisseppa poeg Sergei. Tema oli tulnud peale juunipööret Eestisse ja varsti saanud siseministri asetäitjaks. On arvatud, et Scheeli kompleks valiti mõrvapaigana välja seetõttu, et ta on piisavalt kõrvalises kohas. Jubedad tapatööd pandi kõigepealt toime hoonetes sees ja laibad maeti koguni põranda alla. Nõukogude ajal kuulus Scheeli kompleks sõjaväele ja kuna see kompleks on põhjalikult läbi uurimata, siis me tegelikult ei teagi, palju siin tapetuid üldse oli. Kui 1941. aastal algas Eestis Saksa okupatsioon, siis siia Scheeli kompleksi kolis sisse Eesti kindralkomissariaadi kõrgem politsei ja SS juht Heinrich Möller. Saksased ehmusid jälgist vaatepildist, mis avanes mõisa kompleksi sulaste majas. Saksased tahtsid sinna teha hobused talli, kuid hobused olid millegipärast väga rahutud ja siis kiskusid saksased üles suhteliselt hiljuti valatud sementpõranda ja seal all olid kõik laibad rivis. Kose oli pankur Scheeli lemmik koht üleüldse. Ta oli maailmas väga palju ringerännanud mees ja ta ütles, ei ole maailmas ihaldatavamat ega ilusamat kohta kui on Kose. Klaus Scheelile kuulunud pank Scheel & Company oli Eesti üldse kõige suurem pank ja see pangahoone asus Tallinna Raekoja vahetusläheduses Suur-Karja tänav 1. Praegu on seal Poola vabariigis saatkond. Scheeli pank muide oli seotud ka bolshevike poolt Venemaal kokku riisutud kulla ja väärisesemete müügi vahendamisega läände. Scheel ajas äri näiteks selles suhtes Rootsi riigiga. Muide, pankur Scheel oli oma hariduse omandanud Tallinna Peetri reaalkoolis aastatel 1899 kuni 1907 ja selle kooliga on seotud ridamisi Eesti ajalooga tuntud isikuid, näiteks Georg Robert Lurich ja Hitleri peaideoloog Alfred Rosenberg. Klaus Scheel omas Eesti majanduses üldse väga suurt mõju jõudu. Tema isiklike tuttavate hulka kuulusid näiteks Konstantin Päts ja Johann Laidoner ja on teada ka see, et Scheel tegelikult vilistas Eesti võimude püüetele teda kontrollida ja talle päitseid pähe panna. On teada ka see, et Eesti vabariigi ajal oli Scheel üks isikutest, kes toetas oma vahenditest kultuuri ja teadust. Ja 1944. aastal aitas ta paljudel eestlastel jõuda üle mere Rootsi. Ja sellepärast öeldigi, et on lausa saatus ja iroonia, et omal ajal nii kirutud Baltisaksa pankur Scheel osutus tegelikkuses kõige suuremaks Eesti rahvuslaseks üldse. 1939. aastal kutsus Adolf Hitler Baltimaades elavad baltisakslased tagasi oma ajaloolisele kodumaale. Kuid pankur Scheel oli üks vähestest, kes Hitleri kutset mitte ei järginud. Asi oli ka selles, et Scheelil olevat olnud natuke juudi verd ja seetõttu kartis ta Adolf Hitlerit sama palju, nagu vanakuri kardab välku. Kui Scheel oli lõpuks teise maailmasõja ajal jõudnud Saksamaale, siis hakati teda kogu aeg üle kuulama ja on räägitud, et tema elu olevat päästnud koguni Felix Kersten ise. On teada, et pankur Scheel oli eraelus üsnagi tagasihoidlik inimene ja ta ei armastanud esineda seltskonna ajakirjanduse veergudel. Pankur Klaus Scheel suri 1961. aasta juulikuus Saksamaal Baden-Badenis.
kas ta oskas oma kõige hirmsamates õudusunenägudeski ette näha, et tema maalilisest mõisakompleksist kujuneb Tallinna ajaloo kõige verisem paik.